Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi bái, aijja ar uggwá hóbor loi házir ói. Yían mazé bái, aijja beca beci zoruri hóbor ókkol asé. Házir Iranor babote, Iranor uore hámla goríbolla bóli beca beci plan ókkol gorí onorá report Iranor babote ziín asé, ín hoilé onorá buzí faribá. Foila cúrute bái, Gazar babote ziín hotá ókkol hoilé, dhilor babote, jong bon goríbar babote, ín hoiyum bái. Toi bái, hás gorí ore ziyán Egypt asé, Egyptor rajdhani Kairor mazé Hamasor delegation, Amerika ar Israelor delegation bekkún loi mulakat ókkol óiye ar mocuwara ókkol gorí félaiye, en hoiyóre hoiyé, yar kessú reportor mazé. Toi report ókkol, reportor mazé hoiyé, yar bade report ín mazé hoiyé de positive, mane deal óibo de endilla mocuwara óiye, en hoiyóre hoiyé. Kintu deal óiye, mocuwara óibo, thík asé, ar honó jong bon hámla hom goijjé de, enna Israel to, mane ze mocuwara goijjé positive óiye, mane bála óiye, en hoiyóre hoiyé. Kintu bái, Israelor news channel onorá ziyán dekór, yíanor report mutabek, yíanot hoódde Hamasor ziín senior ki ókkol asé, under official ókkol asé, tarár torfóttu hoódde demand gorédde. Mane ki demand goré en hoilé, IDF or torfóttu, ziín IDF ókkol asé, onorá yar age hoilam, IDF or torfóttu, IDF ottún ki gorá foribó, furafur Gazattú neli zagói foribó. Ar Gazattú no neli de añára ki no goijjúm? Ha, mane ki no goijjúm, milla furafur Gazattú zettún foijjonto no neli, ettún foijjonto añára ziín Israelor hostage ókkol ziín añára dóri félaiyi, ínore añára bilkúl eri no dim, en hoiyóre hoiyé. Ki hoiyé de? Israele zodi fulfil hoçé hoiyé diya, meeting or mazé hoiyé, en hoiyé de Israel news or torfóttu dawa goré de. Hamasor commander ziín asé, senior commander or torfóttu demand goijjé de, demand goijjé de ki or mazé, meeting or mazé, ziba Egypt or mazé goijjé, íbar mazé ziba gorí félaiye, íbar mazé Israelor ar military ttu, IDF or torfóttu fulfil, furafur zeddúr kobza gorí goillé, mari mari goillé, gúra neli zagói foribó, noóile añára fura dua ki no goijjúm. Ziín hostage ókkol añárar átot asé, ínore eri no diyum, en hoiyóre bái Hamasor torfóttu hoiyé, hoiyóre hoiyé. Toi bái, onorá báfo, Israele Netanyahu aijja hoódde añára Gazattú no neliyum, Israele military torfóttu hoódde añára Gazattú no neliyum, en hoiyóre aicá foijjonto tará hámla gorát asé. Toi Hamas torfóttu hoódde, hondilla hoódde tuáñrattú nela foribó, en hoódde onorá hotá yián, e duiyán hotá loi buzí faribá, Gaza mazé jong bon no óibo de yián. Toi bái, Donald Trump e hoódde kiyá no óibo? Hotá yián to dimagor hotá, yián Donald Trump e hoódde noóile bái bekar hotá. Sobse beci bekar hotá, Donald Trump e kiyólla hoór de, Donald Trump e policy gorí hoódde, Israel hoódde tor gín tui gorát tak, añí entú gale hoóat tákim. Donald Trump ottu lage de Nobel Prize. Buzír mane Nobel Prize lage de cántir hotá hoódde. Buzír mane Nobel Prize lage de, tara kiyór hotá hoódde? Cántir hotá hoódde. Toi bái, report arkán só, report yiánor mazé hoódde, e 2 bosóror bútore, mane sorry, giyé de, iya, 7 Októbor asé, 7 Októbor lóti e foijjonto, 7 Októbor lóti e foijjonto, ya 2 bosór óibo, mane, aijja 8 tarík diri, e giyé de tarík ibá hísabe, hoi tarík ibá, 7 tarík, e uzu 2 bosór Hamas torfóttu Israelor uore hámla goijjé. Toi 2 bosór óiye, e 2 bosóror bútore Israele hoódde 34 billion foijjonto thiañ Israelore añára modot gorí, 34 billion, million no billion Europe dollar Israelore modot goijjé de bái Amerikaye e jongor thaimor mazé. Toi éle jong ibáre furafur hone soladde, Amerikaye soladde. E Amerikaye amotto jong bon goríbolla bóli, e Donald Trump e jong bon goríbolla bóli, hotá hoilé mane biccác gorí faribá niki? Onorá añí foila lóti hoiyí, e Donald Trump or hotáre 0% odda biccác, mane 0% odda biccác goríba nái, en hoiyóre hoiyí. Toi bái, arkán sobse beci dhoóñr ar beci dhoóñr sintar. Onorá só report mutabek, onorá UNICEF or report, onorá to UNICEF hoódde bekkúne sino, zibá fuaindólla bóli hás ókkol goré. E UNICEF or report mutabek bái, Gaza mazé bóle e 2 bosóror bútore giyé de, 2 bosór inor bútore 61,000 foijjonto Folostinor gura gura Gazar fuain ókkol, Gazar mazé hodún 61,000 lóti gura fuain bóle Gazar mazé mara giyé yatoba gáil óiye. Mara giyé yatoba gáil óiye, dunígin miliyóre gáil óiye de, inedde mara giyé de, in milaiyóre Gazar mazé 2 bosóror bútore hodún 61,000 foijjonto gura fuain gáil yatoba mara giyé bái Gazar bútore. Toi bái average borat gorí dile 17 minitor bútore bóle bái, sirif 17 minitor bútore, e zin 61,000 asé, inore iya gorí dile 17 minitor bútore sirif Gazar mazé eilla uggwá soillé de, mane soillé de 17 minitor bútore ya, illa, yián tuli de soillé de mumkin 17 minit, inor bútore, indilla 17 minit, 17 minitor bútore uggwá uggwá Gazar mazé gura fua mara giyé, yatoba Israel hámla zoriya mara giyé, yatoba gáil óiye bái, indilla report ma hoó giyé. Ar UNICEF or torfóttu hoiyé de bái, in zin Israele gorédde asé indilla gorí, in bilkul bordac gorá no za dilla mamela, indilla ham, in gorí bái UNICEF or torfóttu sinta goijjé. Toi bái, Israelor torfóttun Gaza mazé illa mare dóre zulum ókkol gorédde gorér bái, onorá só sóbir mazé West Bank or mazé Israelor military ókkol gari gari góli óre onorá só manúic ókkol giraftar gorédde, onorá sóbi aiccí de sóiya. Manúic ókkole ki gorédde bái, giraftar gorédde hoçé West Bank or mazé. Israel ottu honó mikká cánti faite no zar Palestin ókkolore. Tobe sirif Israel ottu inor mazé no, onára report ekkán soiya. E report yíanor mazé hoódde Israel or torfóttun Lebanon or mazé ki goijjé? Hámla goijjé bái. Lebanon or mazé Israel ottu ki goijjé? Hámla goijjé bái. Te hámla endilla sairó mikká hámla ókkol Israel ottu aijjó foijjonto lattat gorát asé. West Bank or mazé sóbe endilla gorí raid ókkol gorér, manúic ókkol giraftar ókkol gorér. Lebanon or mazé hámla gorér. Buijjó né, Gaza mazé uwacca tiwacca manúic ókkolore mari dórer. Kintu uçí Donald Trump e hoódde hámla bon gor, Israel e hoódde añára hámla bon gorír, mocuwara bála solér. Kintu eçé ground or mazé sailé, ehón field ot sailé, furafuri Israel e zendilla kobza goijjé, endilla asé kobza goijját asé, Israel e bilkul fissá aibar nam uddá no lor, borabor hámla solér, borabor kobza gora solér, borabor field or mazé ham solér, Donald Trump kintu gaat asé, kintu Israel e ekdom no maner bútore bútore. Toi ziyán Lebanon ot hámla goijjé hoór bái, onorá yá report or mazé, onorá só yíanor mazé, dui zon lóti manúic Lebanon or mazé hámla gorónor zoriya mara giyé bái. Kintu Lebanon or mazé Israel e Lebanon e ceasefire goijjé asé, jong bon goríbar agreement duní dhákottú goijjé, kintu Lebanon e agreement goijjé né Hezbollah or uore, to asé uggwá missile Israel e kúla mare, kintu Israel e hámla gorónor zoriya házar der házar manúic ceasefire gorí bade mari félaiyé. Toi bái, e Israel e Gaza mazé ceasefire gorí hámla no goríbo de ki biccác bái? Lebanon loi ceasefire gorí aijjó foijjonto hámla gorát asé, kintu Lebanon ottu honókkan hámla no gorí, Hezbollah or uore to honó opposite juab no dedde, yá baade Israel e hámla gorát asé. Toi bái, endilla óile Gaza mazé Israel e jong bon goríbo, Amerika e jong bon goríbo, hotá ziyán hoór, yían onorá bilkul bái biccác no zai, onorá dua goró. Zeéñtte bon goré, bekkúne saá Gaza mazé jong bon ók, Gazar manúic ókkole cúndor gorí ar hána fina loi ar cúndor gorí solók, ítara zindigiré, ítara cúndor gorí haçók, yían fottí báiye sai. Kintu bái Israel edde Amerikar hálot loi jong bon goríbo hon bilkul no lage. Toi bái arekkán sobse dhoóñr hóbor, Yemen or Houthi group or torfóttu hámla goijjé hoiyé, bái hámla gorónor mazé sairgúa drone loi hámla goijjé hoiyé, ar Israel army r torfóttu dawa goijjé, onorá só report or mazé sairgúa hámla, ziín sairgúa drone loi hámla goijjé, inore añára uñsi félaiyí en hoiyé Israel army r torfóttu dawa goijjé, ziín Yemen or Houthi group or drone sairgúa loi ki goijjé, hámla goijjé, inore añára uñsi en hoiyé dawa goijjé Israel army r torfóttu. Toi bái arekkán sobse beci dhoóñr hóbor bái, Qatar or torfóttu hoiyé de Israel mazé Netanyahu asé, íte zodi honókkan Arob mani musolman decór mazé ki goijjé de góille de ítare giraftar goríyum en hoiyóre bái ain hoiyé, Qatar or torfóttu hoiyé bái. Toi bái Qatar or torfóttu haré giraftar goríbo, Netanyahure giraftar goríbo en hoiyóre Qatar or torfóttu hoiyé bái. E hóbor yían bái ain 100% guarantee di Qatar e hoiyé de, onorá hoi no faijjum bái, kintu onorá só, World Wire onorá zibá news report de gorí bóle Pakistan or. Toi ibár torfóttu hotá yían onorá cover goijjé bái. Kintu añáttu musolman dec oinno gín hoitó bóle añí biccác goittám, Qatar e hoiyé de etolla biccác no lage. Buijjó né bái, kiyólla hoilé in Arob dec ze Qatar or uore hámla gorí baade de Israel hélaf ze Qatar e kessú no goré, e Qatar e endilla gorí boyan dibo de añáttu dilot biccác no aiyé, buijjó né bái. गजब बेइज्जती है। Toi bái arekkán hóbor Dubair babotte bái, Dubair torfóttu ki hoiyé só, Dubair torfóttu hoiyé de, endilla Israel ore añára biccác gorí no faijjum, Israel e ze honó thaim or mazé Israel ottu ziyán mone hoó dec, yían ore Israel e kobza goríbo. En hoiyóre bái hár torfóttu, Dubair torfóttu hoiyé bái. Zettún Israel ottu gom lage, ziyán ore gom lage, Israel yían ore kobza goríbolla buli kucíc goríbo, yían ore kobza goríbo, en hoiyóre bái Dubair torfóttu hoiyé. Hone hoiyé de Dubai, ze Dubai e bái Palestine or Gazar manúic zun mari félar, unor babotte honódin ehón no mate, e Dubai e bái endilla hotá hoibo de yían, añáttu yían dilor mazé bilkul biccác no lage bái. Dhoóñr in galottú aiccé hín honó gúmottu hoi félai, ehón lade añáttu bunguror mazé in hondilla biyakkóilla hotá asé, asé né hoi fare yó. Kobza gorí félaibo, zettún mone hoó, zettún fare, zettún bála lage, zettún kobza gorí félaibo, hoi fari baade yó, ettún baade hode hode kobza gorí félaibo, zettún ziyán mone. Honó zoriya kessú no buzí, kessú ítara hoi fari, ítara dhoóñr hodin biyakkóilla adot. गजब बेइज्जती है। Toi bái, onorá Iranor babote hóbor ziín asé, inor hoiyum bái. Onorá só, endilla Israel e bái Amerikare hondilla gorí uska só, Iranor uore hámla goríbolla buli bái Israel e uska. Onorá só report ziín asé, onorá aró beci asé, hóbor iín beci zoruri hóbor bái. Só bái Israel e hoódde Amerikar ziín ki ókkol asé, gáñthi ókkol asé, Amerikar ziín gáñthi ókkol asé, foila cúrur report or mazé hoódde. Gáñthi ókkol ziín asé, Middle East or mazé ziín Arob dec ókkolor mazé gáñthi ókkol asé, iín target or mazé Iranor, iínor uore Irane hámla goríbolla buli toiyari gorí, iín hótorat, iínor uore Irane hámla goríbo, en hoiyóre bái ki goré, Amerikare uskai der hone, Israel e. Israel e hoóde endilla, undilla, onor mani bolna ókkol nala, kiyólla Israel ottu hámla goríbolla buli ki gorá foredde? Mani endilla zukar gorá foredde. Amerika, foila to Amerika, Israel, Europe bekkúne mili hámla goijjé de, Irane hondilla juab diye onora hoi faro. Toi endilla Amerikare uska dago. Tohón Amerika to hamla tamla edo diyan no de Iranor uze, to mane Israele uska dua. Yián bade arekka report, sobse beci yián hotra report yián, onora so report yián mazé hoódde, Netanyahu to hoódde endilla Irane hoódde beci hotornak uggúa mizailoré ki goré, ballistic mizailoré, onora yían lamba gorí nam ekkán di, añí to fori no farir. Te ballistic mizail hoóde ibáre banar, hoóde ibá mizail, ibár hoóde ibá hoilé eddur ki de, ibá eddur gorí faribó, hoóde ibá eddur mani illa ham gorí faribó de, ei mizail, ei ballistic mizail ibáye hoóde Amerikar Washington de New York foijjonto Irane target gorí hamla gorí faribó. Endilla lamba range ola mizail Irane banar, engori hoiyé. Ar hoiyé de hoóde mizail ibár hoóde warhead, mizail ibár matár mazé hoóde nuclear warhead der, nuclear diyóre banar, en hoiyóre bái, en hoiyé. Yián ki ek hotá na, yián bilkul jhut. Yián soyaben. Hoçé Amerika, hoçé Iran. Kintu Amerikare dur loi zaibálla mizail hoilé duniyar mazé asé honikka no banaiyó. Toi bái, iín óilde tuladon Amerikare. New Yorkor mazé hoóde, tuáñra Washingtonor mazé hoóde, New Yorkor mazé hamla goríbolla buli Irane hoóde entu eçe foijjonto hamla goríbo de, eddur dure foijjonto hoóde mizail ókkol banar. En hoiyóre bái, hare tula dedde mani uándua uggúa maincóre tui no faror, tui ar uggúa maincóre zaiyóre hoódde hoóde bái, folana iyan tuáñre maribó hoi. Ó mari ya hoódde honi ki maribó dai. En hoi tui zai ya duni zone zai mili taré maijjó goi. Kintu ui to hono tuáñre maribó hoi de no ya. Kintu ui to tuáñlla lagai diye goi, tula diye goi. Yián zai ya tuáñra duni zone zai hare maijjó goi. Ziba hone kessú no ho, iba zai maijjé. Ya endilla de. Netanyahu hoi fare Israel no faribo de Iran loire. Fuরা Amerika mili de no fare. Ei hono Amerika Israel mili inshallah no faribo Iran loire. Kintu yián to sóiyi. Kintu bái, Amerikare tula diyóre, hono boite biraiyóre, hátiyar ókkol loiyóre, Iranor uore hamla goríbolla buli onora só hondilla gorí Israele Iran illa ki ar Amerikare tula ókkol diyóre, onora report mazé ziyán report duniyar monora cúndor gorí só. Kintu onora hoi fare Iran hondilla gorí juab diyé de yar age. Iín onora hoi fare Iranottú foila to Irane mizail kalor bútottu golai diyóre feçor bútore fúçaiyé de. Ekón fundottu golai di feçor bútore fúçaile तू समझा? हाँ। नहीं, तू समझा नहीं। Toi bái, aijjar hóbor óilde eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora video gán share gorí ar channel subscribe gorí fottí bái support gorí zaiba. Toi bec kom óile comment gorí hoi zaiba. Toi bái, aijjar hóbor óilde eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.